Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Z tej strony Maria. Dzisiaj będzie krótka opowieść, historia, która niedawno mi się przydarzyła. Myślę, że ten filmik będzie też przydatny i dla Was, moich widzów, jeśli wysłuchacie mnie i spojrzycie na wszystko moimi oczami. No dobrze, niedawno zepsuł się mnie telefon, a dokładniej iPhone. Jako blogerka bardzo często i dużo korzystam z telefonu, jest to moje narzędzie pracy i właśnie na ten telefon nagrywam wszystkie filmiki. Pewnego dnia po prostu się nie włączył po rozmowie. Próbowaliśmy go naładować, włączyć, wszystko było bezskutecznie. Od razu powiem, że za 1,5 roku aktywnego użytkowania ni razu nie upadł, nie zalałam go wodą i w ogóle miałam go bez żadnej ryski. No może to wielki plus mojej pedanterii, która w ogóle nie jest bardzo dobrą jakością charakteru. Następnego dnia skontaktowaliśmy się z serwisem, który zajmuje się naprawą telefonów tej marki. Szczerze mówiąc, ponieważ mój telefon ma już 1,5 roku i gwarancja międzynarodowa na iPhone już wygasła, pomyślałam, że to koniec. Że będę musiała zapłacić dużo pieniędzy za naprawę, że telefon mi zabiorą na kilka tygodni i będę jakby bez rąk. Dlaczego takie myśli? Ponieważ w tej kwestii oparłam się na nasze doświadczenie z życia na Białorusi, gdzie z ochroną praw konsumentów, mimo istnienia tych praw, wszystko jest nie tak jednoznacznie. I wyobraźcie sobie moje zdziwienie, gdy mnie powiedzieli, że tak, okres gwarancji już minął, ale w Unii Europejskiej obowiązuje ustawa dotycząca reklamacji i zgodnie z tym mam prawo do bezpłatnej naprawy telefonu lub wymiany urządzenia. Nie mogę powiedzieć, jak byłam szczęśliwa i szokowana. Dostarczyłam dowód zakupu telefonu, paragon i wszystkie niezbędne dokumenty skomplektowaliśmy w ciągu pół godzinki i poszłam czekać. Powiedziano mi, że okres oczekiwania około 3-5 dni roboczych i tutaj znowu niespodzianka, oddali mi telefon w ciągu 2 dni robocze. Nie wiem dokładnie, co się stało z telefonem, jaka tam była awaria, ale na podstawie tej awarii firma zdecydowała dać mi zupełnie nowe urządzenie, nowy telefon. Było to dla mnie dziwne, ponieważ korzystałam z telefonu i oczywiście, że bateria trochę się wyczerpała, ale tak, dostałam nowy telefon. Jednak zbyt wcześnie zaczęłam się cieszyć. Dzień później przestał poprawnie działać jeden przycisk w telefonie, co było niezrozumiałe, bo telefon był nowy. Musiałam ponownie skontaktować się z tym serwisem naprawczym, a potem pomyślałam, cholera, może mi celowo dali taki uszkodzony telefon, żebym zapłaciła za jego naprawę. Rozumiecie, prawda? To myślenie człowieka, który mieszkając na Białorusi był przyzwyczajony do tego, że wszędzie mogą go oszukać. Jednak nie, wszystko w porządku, nikt mnie nie oszukał. Wyjaśnili mi, że telefon pochodzi prawdopodobnie z wadliwej partii. Ponownie wypełniłam wszystkie niezbędne dokumenty i pojechałam do domu czekać rozwiązania tej kwestii. Ponownie 2 dni później zostałam poinformowana, że moje urządzenie jest gotowe do odbioru. I znowu dali mi nowy telefon. I właśnie na nim nagrywam dla Was moje najnowsze filmiki. Hurra! Możecie mnie zapytać, dlaczego to wszystko Wam opowiadam. Analizowałam różne strony internetowe na Białorusi, łącznie z kontaktem z konsultantem, aby zrozumieć, jak bym rozwiązała ten problem mieszkając na Białorusi. Niestety nie bez kłopotów. Międzynarodowa gwarancja na ten telefon
na Białorusi, tak samo jak i w Polsce i wszędzie, 1 rok. Jeśli telefon zepsuje się na przykład po 13 miesiącach, na Białorusi musiałabym samodzielnie wystąpić o sprawdzenie telefonu, samodzielnie zapłacić za badanie, za naprawę i tylko po tym wszystkim dostałabym z powrotem pieniądze. Bardzo wygodne dla konsumenta, prawda? W każdym razie to wszystko zajęłoby nie 3-5 dni, a kilka tygodni. Także w internecie znalazłam stronę pośredniczą, która na Białorusi oferuje swoje usługi wymiany sprzętu elektronicznego w okresie gwarancji. Czyli jeśli bym kupiła telefon w Europie, przyjechałam na Białoruś i to urządzenie się zepsuło, mogłabym zwrócić się do tej firmy i oni sami w ciągu 2-3 tygodni przywożą ten telefon do Europy, tam naprawiają i zwracają. Jednak na tej stronie teraz wisi informacja, że ta usługa jest chwilowo zawieszona i gdybym miała taki problem, musiałabym jechać do Europy i naprawić tam telefon sama. Co tym wszystkim chcę powiedzieć? Bardzo się cieszę, że w Polsce istnieje prawo ochrony konsumentów, które ułatwia ludziom życie, a nie dostarcza dodatkowych problemów. I naprawdę to prawo działa. Jeśli przydarzyły się Wam podobne sytuacje, gdy musieliście wymienić jakiś sprzęt elektroniczny w ramach prawa do reklamacji, bardzo proszę, napiszcie do mnie w komentarzach, bardzo chętnie przeczytam Wasze wiadomości, bo nadal nie jest bardzo doświadczoną osobą w pytaniach praw konsumentów. I ogólnie bardzo Wam dziękuję za to, że zawsze mi pomagacie znaleźć odpowiedź na jakiekolwiek pytanie, że jesteście dla mnie na moim kanale, moi widzowie, jak dobrzy przyjaciele, do których zawsze mogę się zwrócić w każdej sytuacji o radę i informacje. Dziękuję za obejrzenie tego odcinku i do zobaczenia ponownie w nowych filmikach. Cześć!